Amaqembu akwele Zimbabwe athe ele-Support Unit kanye lele-Harare City wanqobe kumncintiswano we-Zone 6 Volleyball Club Championships obuqhutshelwa edolobheni lakoBulawayo ensukwini ezisanda kwedlula. Iqembu le-Harare City liphakamise isicoco kumncintiswano wabesifazane ngemva kokunqoba ele-Botswana Defence Forces 6 nge-3 ka-1, lathola imendulo zegolide, kuthi ele-BDF 6 lithole imendulo zesiliva. Iqembu le-Camplitz elase-South Africa lithole imendulo yombala we-2C ngemva kokunqoba ele-VUT emdlalweni wokudinga iqembu eliphutshe elisendaweni yesithathu nge-3 kanya. Iqembu le-Harare City ndawonye lele-BDF, ele-Camplitz kanye lele-VUT athe ngokuphutsha esendaweni ezine eziphezulu kumncintiswano wabesifazane athola ilungelo lokuyamela umhlubulo wangezansi yezwekazi lase-Afrika komncintiswano wokudinga intshantshu zezwekazi lase-Afrika ozakuba khona ngomnyaka ozayo. Umdlali weqembu le-Harare City u-Alvina Sibanda uthi kuzamele belungiselele kanzima ukuze benelise ukuncintisana lentshantshu ezakwamanye amazwe. Hopefully sizoqalisa i-training end of this year, beginning next year, ukuthi sibe le-time eningi yokupractice njenge-team. Si-practice hard because kunama-teams a-traina very hard, badlala i-volleyball from morning to evening, so kumele sifake i-full time, si-traine very hard. Kucele labesilisa, iqembu le-Support Unit linqobe ele-UZ Wolves nge-3 ka-1, lathola isicoco kanye lemendulo zegolide, kwathi ele-UZ Wolves lithole imendulo zesiliva. Iqembu le-Redskins elaseLesotho yilo elithole imendulo yombala wethusi ngemva kokunqoba ele-Unijozi nge-3 ka-1 emdlalweni wokudinga iqembu eliqede imidlalo lisendaweni yesithathu. Umqeqetshi weqembu le-Support Unit u-Itsanang Abubasuthu uthi baphumelele ngoba besebenze gadalala belungiselela limidlalo. Kumnandi ukuwina, it's always nice to win, kuyakholisisa, but through hard work besisebenza, besine-target, sesawina i-bronze, sawina i-silver, so besikwazi ukuthi at least you must get gold this time. Hayi, secret ye-team ukutrain, training the right thing. Iqembu le-Harare City, ele-UZ Wolves, ele-Redskins kanye lele-Unichozi yiwo azamela isigaba sika-Zone 6 kumncintiswano we-African Club Championships ngomnyaka ozayo ngenyanga kaMabasa, wona ozaqhutshelwa elizweni elikhona lizaqanjwa.